Salut tout le monde, aujourd'hui nous faisons le démontage complet du Galaxy A22 version 4G. Pour ce tuto réalisé en atelier de réparation, vous aurez besoin du kit outil spécial numéro 1 et d'une source de chaleur comme un décapeur thermique ou un coussin chauffant. Vous pouvez aussi utiliser votre propre sèche-cheveux. Utilisez le code guide vidéo sur sesav.fr pour avoir moins 10% sur votre prochain panier. Et c'est parti pour le tuto.
Ce tutoriel pour le Galaxy A22 4G en version atelier de réparation est maintenant terminé. Rendez-vous sur sosav.fr pour acheter toutes vos pièces détachées et abonnez-vous sur notre chaîne YouTube pour tout réparer vous-même.